Sobse poila sorgo te thaka Isor ke dhanyavad kurina apni khan sob ke Isor laga morom aru salam janai di ase. Subscriber sob khan ke ami khan laga channel Antan Tula Apam te Nagamese devotionals te welcome kuri di ase. Aji la din tu 1st July, Monday, 2024 ase, aru aji la topic tu hoile jabi teo laga takat te. Pobitro Kotha Judges chapter 6 verse 14 te koi ase, "Jabi itu takat te apuni laga aru apuni bachabo Israel ke hath pora Midianites khan laga. Ki ami pothai apuni ke?" Itu ami khan Judges chapter 6 verse 14 ke pai. Takat Isor, Israel laga Isor, dut laga dishe apuni ke ekta takat pratigya itu mohina nimite. Jabi itu takat te apuni laga, jabi age naam te Isor laga. Isor ase apuni logote. Teo laga mojudgi aru shakti jabo apuni logote. Itu karone jabi age apuni laga takat aru biswas logote. Bishi manu khan ase bhagor aji. Ekbar Gideon bohi thakishe bhagor hoi kene. Kile koile tai khan laga dushman Midianites khan raj kuri thakishe upor te tai khan laga. Tai khan kori jabo bhoi ki dushman pora. Tai bhabna kuri thakishe nijor aru koishe, "Jodi Isor ase ami khan logote, kile tini hoile itu hoishe ami khan logote? Aru kote ase sob teo laga chamatkar khan juntu ami khan laga baba koishe ami khan ke?" Itu ami khan Judges chapter 6 verse 13 te pai. Ami khan bi jai bhagor hoi kene aru samasya ami khan laga jiban te. Ami khan thakibo dukh ke itu prithibi te, hoile bi Isor na dhale ami khan ke sukh te hodai din, nahoile bi dukh te hodai din karone. Olop homoi nimite te ulabo pare charibole ami khan ke, hoile bi dangor daya teo laga jama kuribo ami khan te hodai din. Teo takat kuribo Gideon ke jun thakishe bhoi aru mate tai ke mahan manu. Isor koishe Gideon ke, jun ke komi ase takat aru shakti koribole, jabi itu takat te apuni laga. Ekta Satan laga dangor chalak ase bandhibole manu khan ke atma logote bhoi laga. Teo bonai manu ke Isor laga kam nokora rakhi kine tai khan ke bandhi te bhoi laga, poristhiti laga, bhoi samasya laga aru bhoi aha din laga. Pobitro Kotha te koi, kintu Isor pra dia nai ami khan ke atma bhoi laga, hoile bi shakti aru morom aru bhal mon laga. Itu ami khan 2 Timothy chapter 1 verse 7 te pai. Nohobi nirakha apuni laga komjori pora. Nathakibi apuni laga napungcha logote aru nadibi nijor ke napara te rakhibole. Sabi Isor ke, teo ase shaktishali, teo morom kore apuni ke aru diye apuni ke teo laga takat. Apuni pai shakti ke jetia pobitro atma ahe apuni upor te. Itu ami khan Acts chapter 1 verse 8 te pai. Chela Paul thakishe bishi komjori, teo te atyachar kurishe ekta kata pora gao te, jenika dut Satan laga. Sota biya atma khan lorai kuri thakishe khilaf te tai laga bhagoria kuribole tai ke. Hoile bi tai laga gawahi maje te itu sob dukh khan laga thakishe. Ami kuribo pare sob Krista dwara jun takat kore ami ke. Enika thakishe. Itu ami khan Philippians chapter 4 verse 13 te pai. Bacha khan Isor laga thakibi koi kine itu pot khan ke. Jetia apuni kore itu ke, hobdo Isor laga juntu ase atma aru jibon pora hosa bi takat kuribo apuni laga atma ke, mon ke aru gao ke. Aji dhyan kuribole laga pobitro kotha tu hoile Revelation chapter 3 verse 8 ase. Sabi ami rakhishe age te apuni laga ekta khula dorja aru kun bi koribo napare itu ke bond. Kile koile apuni ase olop takat rakhishe ami laga hobdo aru mana kora nai ami laga naam ke. Amen. Praise the Lord. Isor kotha huni thaka aru mani thaka sob upor te Isor laga morom aru ashirwad hodai din ase koi kena janai di ase. Thank you.